Pahit manis berdua demi cintaku, hanya untukmu. 10 menit lagi. Lanjutkan. Tidak ada yang ditahan lagi. Dari kejauhan semua. You're the only sunshine in my life. Feels like heaven when you take me in your arms. Are you ready semua? Onyo. Lanjut semua. Come on. Set. Asik you. Yo. Jadi ke kita hari ini. Pokoknya jadi. Tembak muncul. Aduh, aduh. Woo! Dan tentunya masih bersama kami, Wika, sang penjelajah Sumsel. Makin dionyot kawan. Yo. Yo, yo, yo.